Досягти уваги. Ukraina nevbetteki kere halqara cemiyetniñ diqqatını Qırımnıñ Ukraina erkânına qaytarılması içün faal küreşniñ kerekligine celp etti. Halqara tamır halqlar kününde Ukraina Prezidenti ofisinde Qırımnıñ işğali ve Ukraina tamır halqı olğan qırımtatarlar aqlarınıñ bozulması aqqında hatırlattılar. Prezident ofisinde Qırım işğal etilüvi sebebinden Ukraina içün tamır halqlarnıñ qorçalanması pek müim, Çünki tamam bu yarımadada qırımtatarlar, karaimler ve qırımçaqlar kibi halqlar şekillendi, dep qayd ettiler. Bunen beraber, insan aqlarını ürmet etken er demokratik devlet Qırım platforması sammitine davet etilgenini hatırlattılar. Qırım platforması, ukrain yarımadasınıñ deokkupatsiyası ve onıñ territoriyasında şekillengen tamır halqlar aqlarınıñ qorçalanması içün milliy ve halqara küç-quvetlerni birleştirecek. Зараз, перебуваючи під російською окупацією, кримськотатарський народ зазнає масових утисків і переслідувань за позицію несприйняття окупації та підтримку територіальної цілісності і суверенітету України. Вбивства, насильницькі зникнення, катування, свавільні обшуки та затримання, безпідставні звинувачення та засудження, заборона діяльності представницьких органів корінних народів та знищення свободи слова. Такі методи використовує окупаційна влада, щоб зламати спротив кримськотатарського та інших народів на Кримському півострові. Тому українська держава бачить своїм головним завданням звільнення окупованого Криму та захист корінних народів від переслідувань. Bir ay içinde qıdırılğan Osman Aciosmanov ölü tapılğan. Zuya qasabasınıñ sakinini Kentoğay köyü yanındaki orman yolağında asılı taptılar. İşğal polis hadimleri tariflerge köre tapılğan ceset Osmannıñki kibi körüngenini bildirdi. Amma oğlannıñ soy-sopları onı tanımadı. Olar Osman başqa urbada kiyingenini ayta. Şimdi ölüniñ kimligini belli etmek içün ekspertizanıñ keçirilmesi devam ete. İşğalciler oğlan özüni asqanını saya. Osman Aciosmanov iyülniñ başında evden çıqıp ketken soñ ğayıp oldı. Bundan soñra onen bağı üzüldi. Oğlannı Kentoğay köyü yanındaki yaqıt noqtasında qoyulğan közetüv kamerası qayd etti. Bir qaç kün evel daa bir qırımtatar oğlanı, 23 yaşındaki Ayder Cemalâdinov da asılı tapılğan. Saba iyülniñ 26-sında o işke öz arabasınen ketken soñ ğayıp oldı. Bir qaç künden soñ onıñ cesedi tapılğan edi. Ankarada Qırım haberleri adlı haber agentliginiñ türk ofisiniñ müdiri Aydın Taş ölü tapılğan. O, 40 yaşında edi. Ölüminiñ sebepleri aqqında haber etmeyler. Qırım haberleri agentliginde öz işdeşiniñ apansızdan olğan ölümi halq ve devlet içün büyük ğayıp dep aytalar. Aydın Taşnıñ cenazesi avgustnıñ onunda Türkiyedeki Ayvalık şeerinde üyle namazından soñra olacaq. Türkiyedeki Ukraina elçiliginde de Taşnıñ soy-soplarına taziye bildirdiler. З великим сумом ми дізналися про смерть пана Айдина Таша, директора Анкарського інформаційного агентства КХ. Ми вдячні за його зусилля щодо того, щоб голос кримськотатарського народу почули в Туреччині та у всьому світі, за популяризацію України в Туреччині та пояснення її боротьби. А можливо, найголовніше для розвитку дружби між Туреччиною та Україною. Ми його не забудемо. Спочивай з миром. Öz-özüni Beyazrusiye prezidenti olaraq ilân etken Lukaşenko işğal etilgen Qırım Rusiyeniñ parçası dep tanımağa azır olğanını bildirdi. Amma o bunı tek soñki rus oligarhı işğal etilgen yarımadağa mahsulatnı teslim etip başlağan soñ yapa bilecek. Bunı Lukaşenko TASS adlı rus haber agentligine ayttı. Bunen beraber, onıñ başqa vazifeleri de bar olğanına baqmadan, bunı yapmağa azır olğanını qayd etti. Я говорю тем представителям, которые выступают в СМИ, и этому Шахназарычу, у Володи, моего друга Соловьева, который все время кричит, когда Лукашенко Крым признает, я ему отвечаю публично, когда последний олигарх в России признает Крым и начнет поставлять туда продукцию, за мной дело не заржавеет. Хоть меня многое связывает, Будапештская декларация. Моя подпись там стоит. Но я и через это переступлю. Украина на это, вон видите, что творит. У меня руки развязаны, и Крым, и все остальное. Дякуємо за запрошення. Ukraina NATO azası ola bilecekmi qarar çıqarılğan. Şimaliy Atlantik alyansına kirgen devletler Ukrainanıñ böyle ıntıluvını destekley. Bunı BBC Ukraina haber agentligine intervyüde Ukrainadaki Büyük Britaniya elçisi Melinda Simmons bildirdi. O, Ukraina bir qaç reforma, cümleden mudafaa ve mahkeme sistemasında reformalarnı yapmalı, dep qayd etti. І правда полягає в тому, що у залученості України, її участі в операціях НАТО все чудово, і прогрес є очевидним. Але що стосується інституціональних реформ, яких вимагає членство, то тут залишається багато роботи в деяких сферах більше ніж в інших. Одна з них інституційна реформа в сфері оборони. Я послідовно і скрізь наголошую, воювати на фронті дуже важливо, але так само важливо мати надійну систему підтримки в тилу. І є супутні реформи, в яких також має бути прогрес. Це судова реформа і реформа безпекового сектору. Тож я просто повторюю те, що завжди говорю, коли мова йде про НАТО. Питання не в тому, чи може Україна приєднатися до альянсу. Це питання про те, що треба зробити для цього, які змістовні та довготривалі реформи потрібні для цього. Rus işğalcileri dört meskün yer yanındaki ukrain arbiyleri pozitsiyalarını ücüm etken. Ukrain askerleri arasında insan ğayıpları yoq. Bu sefer duşman ağır mayınlarnen ücüm etmedi. Zolotoye, Şırokino, Svetlodarsk ve Novoaleksandrovka civarında çeşit granata atıcı sistemaları, büyük kalibrli qurşun atıcı tertibatları ve qurşun atqan silânen ateş açılğan. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат серед військових збройних сил України немає. Про всі факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ. Станом на 7 годину ранку, 9 серпня, порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Davulcılarnıñ oyunı ve sportçularnıñ bayraqlarnen yürüşi ile Kiyevde tamır halqlar kününe bağışlanğan qırımtatar milliy küreşi boyunca yarış başlana. Ukraina paytahtında memleketniñ çeşit regionlarından, ayrıca işğal etilgen Qırımdan, Romaniya ve Turkmenistandan kelgen, umumen alğanda yüzden ziyade küreşçini qırımtatar quşaq küreşi birleştirdi. Küreşçilerniñ ruhlarını kötermek içün tedbir Ukraina ve qırımtatar milliy marşlarınen başlandı, Ukrainada nam qazanğan artist Femi Mustafayev canlı icra etti. Meclis reisi Refat Çubarov qayd etkenine köre, böyle yarışlar halqımıznı tek birleştire ve başqalarğa da halqımız bir olğanını köstere. Bu yarışqa kelip iştirak etken er bir küreşçi endi ğalip, dey. Ve inşallah yaqın zamanlarda rus işğalcilerden azat olunğan Qırımda bizler birleşecektir. Bu yarışta ğalebeni, elbette, hem küçlü sportçular qazanır, amma hepimiz iştirak etken burada bu sport yarışta şimdi kendimizi alıp baracaq insanlar içün sizler hepsiñiz bizim içün ğalebecidir. Bunıñ içün böyle de tip merasimler, böyle yarışlar milletimizge, ümmetimizge tek yaraşır, inşallah. Bismilâ dep başlayıq, epimizge bu merasim, bu tedbir hayırlı olsun. Adet üzre yarış eñ kiçiklerden başlana. Küreş kilimine dört-beş yaşında olğan oğlanlar çıqa. Olarnıñ arasında Suleyman Taylu. O, 20 kilogramm olğanlar arasında küreşe. Raqiplerini qolaylıqnen yeñip, kategoriyasında ğalebeni elde ete. Правильно берем захват. Тоқта. Два балла. Муртазалиев Усама. Мне было легко победить. Я хочу стать чемпионом. Qırımdan yarışqa işğalden soñ doğğan balalar bile keldi. Olar endi altı-yedi yaşında. Küreş federatsiyasınıñ prezident muavini Ennan Seferov aytqanına köre, yaş sportçularnıñ dünyabaqışlarını keñleştirmek içün olarnı çoqça halqara arenağa çıqarmaq kerektir. Тоқта. 14 года рождения, 14-15 года рождения, они вот впервые выехали, да, грубо говоря, сюда. И чтобы у них было понимание, куда они приехали, не в гости, не за границу они приехали, а приехали так же, как и у себя дома, борются национальной, э, показывают свою национальную культуру, борются своей борьбой. И не, не важно даже наш куреш, вообще приезжать сюда, бороться, там в других видах спорта, чтобы для них это не было с чем-то таким необычным. Поэтому то, что ребята сюда приехали, это акт поддержки материковой Украины и поддержки государственности Украины, как целостного государства вместе с оккупированными территориями. Вот это их героический поступок. Поэтому вот нужно, чтобы мы здесь таким образом собирались и подчеркивали, сейчас вот у нас идет прямой эфир в Крым, что люди не боятся. Люди не боятся быть с украинским флагом, с украинцами, с украинскими политиками здесь, на материковой Братулевский. Чем больше международных соревнований, тем больше у них опыт набирается, психологический опыт такой, знаешь, уже дух набирается у них. В зале-то одно тренироваться, а побольше на соревнования ездить. И для этого надо вот помогать таким ребятам, тренерам, борцам. Yusuf dağıstanlı, 12 yaşında ve daimiy şekilde serbest küreşnen oğraşa. İlk sefer qırımtatar milliy küreşinde iştirak etip, 40 kilo çekide birincilikni elde etti. Küreşniñ qaideleri qolay degil, amma añlayışlı, dey. Toqta. Мне нравится куреш э, бросками. Это очень интересно бросать. Очень сложно, конечно, но надо стараться. Я в первый раз борюсь по куреш. И я выиграл первое место. Tecribeli sportçılar aytqanına köre, milliy küreş bu ecdatlarımızdan qalğan sport çeşitidir. Küreş ilk evelâ sportçını terbiyeley, raqip ve akemge ürmet etmege ögrete. Er bir tutuşuv selâmlaşuv ve quçaqlaşuvnen başlana. Küreşte raqipniñ quşağını yibermesten omuzına yatqızmaq temiz ğalebedir. Tema. Turkmenistannı temsil etken sportçılar dey ki, olarnıñ milliy küreşi de qırımtatarlarıñki kibi, amma qaideleri biraz farqlana. У нас национальный борьба, это туркменский борьба на поясах. Ну, это тоже типа похоже. Там у нас рука просто изнутри надо держаться, а у них только на пояс. И все. Romaniyada yaşağan qırımtatarlardan bu yarışqa pandemiyadan sebep tek eki sportçı kelip oldı. Aytqanlarına köre, olar vatandan uzaqta yaşağanlarına baqmadan, milliy küreş yarışınen oğraşalar ve atta küreş boyunca yarışlar keçireler. Güreş tabii Kırım Tatarların özel sporları, sporudur. O yüzden bizim için çok önemlidir. Her Tatar için önemlidir. Yani katılmalı ve böyle programlara katılmak bizim için çok onur vericidir. Ve inşallah sizi de Romanya bekleriz. Küreşçilerge qol tutmaq içün ve qırımtatar milliy küreşinen tanış olmaq içün bir çoq seyirci keldi. Bazı insanlar birinci kere küreşni seyir Перший eteler. раз на такому святі мені дуже сподобалось. І ще приємно, що Крим це наш, і ми не забуваємо цих традицій кримськотатарського народу як корінного народу нашої країни. Важно показывать украинскому государству о том, что у нас есть уникальная культура, да, как э, культура коренного народа. И поэтому э, ну, для меня это на самом деле праздник. Я больше э, наблюдала за тем, как детки боролись, да, и какой в них азарт был. Мне очень интересно, что это на самом деле международный э, турнир, да. Büyükler arasında ve ağır çekilerde esas raqiplik Qırım küreşçileri ve Turkmenistannı temsil etken sportçılar arasında. Büyükler arasında episi çekilerde ğalipler belli olğan soñ, çekisine baqmadan, absolüt kilo çekide yarış ilân etildi. Bu kategoriyada 60 kilo olğan küreşçi, çekisi atta yüzden ziyade olğan pelvannen küreşe bile. Anda da finalda Qırımnı temsil etken Asan Asanov ve Turkmenistannı temsil etken Meylis Velatov tutuştı. Asanov raqibini üç kere egilip atıp, yeñdi. Eki ball. Победа далась нелегко. Каждая схватка была как финальная. Соперники очень сильные. Выложиться на полную, исчерпать все свои запасы силы и стать первым. Нужно было тактически быть готовым ко всему, что могут и зацепить, и бросить, и подхваты сделать. Но а, удалось обыграть участника из Туркменистана. У меня коронный прием был выведение всех, все схватки, я провел их 6 сегодня, всех удалось выиграть. на выведение. То есть прием полупрогиб через себя. Adet üzre er bir çekide ğalip çıqqan küreşçiler medal, kup, yarlıq ve başqa mukâfatlar ala. Yaşlar arasında Amet Seytablayev pelvan unvanını qazandı. O, on beş yaşında, yarışta oña teñ küreşçi yoq edi. Kiçkine qoçqar onıñki. 100 kilodan artıq ve büyükler arasında pelvan unvanını qazanğan 27 yaşında Asan Asanov em qoçqar saibi, Em de Küreş federatsiyasınıñ quşağını aldı. Böyle quşaq pelvanlarğa ilk sefer taqdim etile. Episiñizge çoq sağ oluñız. Küreşçilerimizge daa devam etecekmiz, daa Vatanımıznı qurtaracaqmız. Amin. Çoq sağ oluñız episiñizge. Halqara tamır halqlar kününe bağışlanğan milliy küreş yarışı bu sene ilk sefer keçirildi. Federatsiya prezidenti Lenur İslâmov qırımtatarlar Ukrainada tamır halq olaraq tanılğan soñ devlet tamır halqlarınıñ milliy sport çeşitine de qol tutmalı dey. Federatsiya prezidenti tamır halqlar kününe bağışlanğan yarışlar devlet tarafından desteklenip endi er yıl keçirilir dep ümüt ete. Şevket Namatullayev, İnna Polâkova, Eldar İsmatov, İslâm Pinka, Zaman. ATR.